When I'm with you, all I get is wild thoughts. I heard that pussy for the taking. Yes, yes. Good morning, good morning again to all a mi, weh yuh call it now, mi Instagram and mi YouTube followers dem, yuh see mi. Good morning, good morning. Yuh see mi a seh, Jah know, it's a blessed morning. Give God thanks and praise. Yuh see weh mi a seh. There's so many things going on in this country and around the world. Yuh see mi? Yeah. There's so many things going on. Yes. There's so many, sorry, there's so many hypocritical people around us. There's so many vampires around us. There's so many bloodsuckers around us. There is so many pretenders around us. There is so many people that say they are loyal and genuine. They are not genuine, they are not loyal. They only genuine fi get weh dem want, they only loyal fi get what dem want. Yuh see weh mi a seh? Yes. The Bible says, "By the fruit you shall know them." Yuh see weh mi a seh? So, fi all a di man dem out deh, and di woman dem, and di young girl dem, and some young bwoy weh is a good person like miself yah, and getting played by other people who yuh believe seh is with yuh or love yuh. If yuh see these signs showing, it is basically mean seh yuh haffi just cut from out a dat person deh way and out a dat person deh life. Yuh see weh mi a seh? Yuh have friends around yuh, and dem start to throw yuh one side, look fi something name death coming, because a kill dem a go kill yuh. Yuh see weh mi a seh? Straight. Basically, weh mi a try fi seh, even if yuh go a church, and yuh a tek part inna church, yuh see mi, mi nah condemn di church, yuh know. But mi a seh, even when yuh a go a church, and yuh a tek part inna church, yuh have so many people who pretend like they are praising God. Yuh see mi? And yuh di one weh come deh fi praise God from yuh heart, soul, mind, and body. You is the one that they try to get rid of or try to fight against. If yuh basically mean weh mi a seh, a lot a yuh might seh dat nah gwaan inna church, but there is so many things that is going on inna church weh a gwaan out a road. Yuh see weh mi a seh? So basically, mi nah seh yuh fi stay by yuhself, but if yuh can stay by yuhself, yuh stay by yuhself. And if yuh can seh hi, yuh seh hi and gone. Yuh see mi? And remember, yuh can forgive, but don't forget. Yuh see mi? Because, as weh my granny always tell mi, old fire stick easy fi ketch. So, sometime wi love some people, and di person dem weh wi love nuh love wi. Sometime wi have some friends weh dem look out fi yuh one and two time, but behind yuh back a different something dem a seh. Yuh see weh mi a seh? Dem nuh really did a look out fi yuh, but true dem waan have something fi seh over yuh, basically. So, weh mi a try fi seh is just be careful. Yuh see mi? Just be careful a di people dem weh yuh speak to. Be careful a di people dem weh yuh try fi expose certain things to weh yuh never waan expose. It is best yuh put it in a prayer and tell God, yuh see mi? So, because mankind is very wicked. Memba di Bible tell yuh seh in di last days, di heart of man is going to get wax cold, and dat a gwaan from long time. So, basically, a lot of people out there doing dem own thing. A lot of people out there, majority of di people dem out there forget di good Lord who guide and protect dem and watch over dem at night and mek dem living. Some of dem seh there is no God. Dat a weh some of dem a seh. Yuh see mi? Some of these people are sick. Di Bible says only a fool in his heart seh there is no God. Yuh see mi? So, if a man a go tell yuh seh there is no God, dat man yuh nuh suppose to have nothing to do with. If a woman tell yuh dat, if a bwoy or a gyal tell yuh dat, there is nothing yuh have to do with dem people deh. It come back right round to mi and seh to be careful of certain people, yuh see mi, because there are a lot of hypocritical people around us, vampires, bloodsuckers, two tongue. Bwoy, mi a tell yuh, it doesn't matter what good yuh do. Look pon weh Jesus do. Look weh Jesus do. And him never, him coulda save himself, but wah? Him love mankind, so him die fi di world. How much a unu, how much a wi woulda do dat? Yuh see weh mi a seh? So basically, my advice is to all good people. But know seh God mek dem da way deh fi just do good. Just continue do good from yuh heart. It doesn't matter what people want to say about yuh. It nuh matter who a fight yuh. Sometime a man a fight yuh and a nuh yuh him a fight, yuh know, him a fight himself. Yuh see mi? Basically, so yuh don't try to light fire wid fire. Dem always seh yuh must fight fire wid fire. Mi nuh deh pon da one deh. Mi nah fight no fire wid no damn fire. Yuh see mi? Yuh see mi? If mi can out down my fire, mek him fire or he or she fire waan blaze pon one another until one a dem drop dead and cyaan move, well, a so it go. A so dem a go end. But mi nah fight no fire wid no fire. Any problem mi have, mi put it to God. Yuh see weh mi a seh? There is a God. No man, no man, no man weh have a big house or him money or him car or him business, if him nah deal wid God, him is nothing. Yuh see mi? It nuh matter weh yuh waan have. From yuh nah deal wid God, yuh nah seh nothing. Yuh see mi? So people like dem deh now, yuh haffi just be careful a dem type a people deh. Cause dem nah deal wid God, so yuh haffi just be careful a dem type a people deh. Yuh see weh mi a seh? Yeah. And yuh notice, di people dem weh fight yuh all di while, yuh know, a yuh dem always run back to and beg fi help. Yuh ever notice dat? Yeah man, dem ever a do dat. Dem ever a run back to yuh fi help. And yuh always a go help dem. Even when dem plan fi kill yuh and destroy yuh. A just di heart weh God gi yuh and di mind, yuh see mi? And from God build yuh as a good person, yes, yuh going to be a good person, yuh see mi, and do good until di time come fi leave earth, yuh see mi a seh? Yes, a so it go. Mi deh yah a try turn a musician and a lot a people a fight mi. And all a who a fight mi a push up, dem don't reach nowhere. Dem nuh reach nowhere. Yuh see weh mi a seh? Mi deh yah humble same way, a gwaan do mi ting same way. Yuh see mi? And mi nah fight nobody. But all a who did a fight mi, dem go one likkle distance and then dem buck deh so and dem cyaan move from deh so again until bout 2, 3 years. Yuh see mi? Yuh see mi a seh? So, a just di faith weh yuh haffi have and di belief and di trust. Yuh see weh mi a seh? Yeah. Yeah man, so it all goes out. So yuh just have to be careful a some people weh yuh help too. Yuh see mi? Because mi help a lot a people, a lot a people help mi, but mi never bite di hand weh feed mi. But a lot a people disrespect mi when mi help. Yeah, like, dem woulda waan destroy mi or dem woulda insult mi or, yuh know mi a seh, talk some tings weh nuh good, weh nuh really relevant. Yuh see weh mi a seh? But as weh mi a seh, just be careful because wi live amongst all kind a people round wi, yuh see mi? And by the fruit you shall know them. Di Bible never lie. Yuh will know a person. Yuh see mi? Even when a person tell yuh seh yuh is bad and di person know inna dem heart seh yuh is good, from dat person have yuh as a bad person, yuh don't bother condemn yuhself as a bad person because yuh know who yuh is. Yuh see weh mi a seh? Basically, yuh know who yuh is, yeah. Yeah man. It's like some people, yuh owe some people, let mi put it dat way. Yuh owe some people and it might tek couple weeks or a month before yuh pay dem, and dem siddung and nah nah bout it. Meanwhile, yuh have other people out deh who owe dem billions and trillions and more than weh yuh owe dem. Yuh see mi? But di time when yuh pay dem now, dem just done wid yuh. Dem nuh have nothing fi do wid yuh again. Yuh see weh mi a seh? Yuh see mi? Sometime people meet inna difficulty. Yuh see weh mi a seh? A lot a you people need fi understand dat. When people owe unu, it's not like seh people nuh waan pay unu. People meet inna difficulty. Yuh see weh mi a seh? So, yuh cyaan mumble and grumble like seh, yo, people nuh waan gi yuh weh yuh fi get. People will always a go look out fi yuh. But if dem find out yuh is dat type a person weh love to mumble and grumble, dem nah go deal wid yuh. Dem a lock yuh off clean. Not even howdy dem a go tell yuh. So, it is best when yuh can humble yuhself and hold di faith and be a good person. And di Bible seh, yuh know, good tings come to those who wait. And I really believe in dat. So, again, I am saying be careful. We are living amongst hypocritical persons, vampires, bloodsuckers, mash two tongue, all type a people wi a live amongst. Yuh see mi? Wi a live amongst all type a people weh nuh like yuh. People weh a fight yuh, a try fi get yuh down, fi see di worst a yuh. Just be careful. Dat's all mi a seh. Mi nah seh nothing more. Yeah man, just be careful, yuh hear? And have a good day. Yuh see mi a seh? Yeah, real. I heard that pussy for the taking. I heard it got these other niggas going crazy. Yeah, I treat you like a lady, lady. Fuck you till you burned out, cremation. Make it cream, yeah, Wu-Tang. Throw that ass back, bouquet. Call me and I could get it, you say. I could tell you gone off the door, say. Careful, mama, watch what you say. You talking to me like your new babe. You talking like you trying to do things.